Evide benvet devez ema a redadeg e bro naonet. Gant a neolz plan e tigweze a rederien dinan mogerioù Gwenran. Christophe Priou, autre maire a gomun a grog e barz ar vaz. Bugale diwan, a oa o redeg da heul, rag a nanter deus achan a redadeg, a ya de jikour evit digeriz kolioù diwan neve. An nanteral a ya de skoazella rag tresoual. A goulennet eus di an tud hag a zo un diave eus ar gevredigez, evit voti divar an nugen, ouspenn nugen de raktrez oa bep kiniget gant an dud, hag dalc'het e bet re a c'helle beza ar rantet noa re an ator, bez eus eiz raktrez an ol, dius gouarn a zo evit lakaat brezhoneg ema gourioù, bez eus ivez dizale evit lakaat filmoù war internet, da Belgarga, lakaat rektresou lakaat ar brezhoneg war rok. Gant skoazel a redadeg, eo bet savet a lerrienman gant dizale, a tuz o prenañ abadennoù brezhoneg da Belgargin. Filmou a bep seurt, nous e filmou fiktionnou, bet ive filmou bevat, vel Brendan a Secret Kel, Sentry Forban a gal, fiktionnou vel Brevart, benos bez evo ive teul filmou, bez evo ive seriennou, hag evel just an dan vrason deus an oberechou a vo gwestet dan tresadennou beo evit ar vugale. Daou vlaso eva bet skoazellet evel se ur valizen evit reitud ar vugale ober gwell ar c'hanaoudegez gant an natur. Labouret zo bet pat michou war ar raktrez. Skouer a zevit a louan, bruchet led an gwen, louerou du, leus hir a stank, dius skouarn du, hag un nebeut de titourou diwar ben anno a loen, peogwir e brezhoneg ezo un difor braz etre an unander, a liester, a revian, neus e laket ve a louarn, a lern, a mazoem, a zo an oioù ispecial vid a revian, e ve laket skouer vid ar your, e vo laket ar men, vid an ebian a traoese. Hag vid ar c'haro, e vo laket an neizez ive vid ar vam. Vid m'ave fait tapet d'un tom a tom geriaouek ar beniket diwar ben an natur, hag a zo agnan a boe bepret. Diwar 1550 km e jom c'hoaz c'hantennak de Brenin, gant euro a kilomet, a rok na zigwefe a rederien dez war nenez.